Küçüklü TV'm. Artık bahçe zamanı ve bugün o kadar çok rüzgar vardı ki zor bekledim. Azıcık akşam olsun ama hala gün var. O yüzden gözlüklerimle geçtim gene karşınıza. Size bugün çok güzel organik bir ilaç tanıtacağım. İlaç demek değil aslında. Ne denir buna bilmiyorum Türkçesini. Yani bu mantar karşıtı bir organik gübre diyelim biz buna. Çünkü tamamen doğal malzemelerden yapılıyor. Ve bütün bitkilere, domates, biber, bütün bahçenizde nasıl bir bitki varsa mantara karşı, yani şu bildiğimiz mana diyoruz ya, hani hep biz yukarıdan geldiğini sanarız o mana hastalığının, ama o topraktan geldiği için böyle bir ilaç uygulayacağız bugün bütün bitkilerimize. Şimdi size bu ilacın reçetesini söyleyeceğim ama %100 aynısını yapmak zorundasınız ve birinci bunu sütle yapacağız. 10 gün sonra da size diğer reçeteyi yoğurtla, yani koyu yoğurtla. Başka bir Türkçesi var mı koyu yoğurtun ya? Neyse, koyu yoğurtla yapacağız. Şimdi reçeteye geçiyoruz. Çirkin 2 litrenin yarım litresini içti. Şimdi şöyle. Burada 2 litre süt var. Bu taze süt olması lazım. Pişirmiyorsunuz. Ufak bir pompa için artık göz kararım yapılacak. Nasıl yapacak? Ondan tam emin değilim, denemedim. Ama ben bu pompaya göre denediğim için bunu biliyorum. 2 kilo süt, bildiğiniz oksijenli su, tentriyot. Bir de 10 litre bekletilmiş su. Kesinlikle ya yağmur suyu ya bekletilmiş bir su olacak. Onun haricinde başka bir şey yok. Bu 3 malzemeyi karıştırıyorsunuz ve bütün bitkilere istisnasız sıkıyorsunuz mantara karşı. Ve şu meşhur mana hastalığı, biliyorsunuz salatalıklarda oluyor. Bir de domateslerde çok yaygın oluyor. Şimdi hemen geçelim ki rüzgar gelmeden işimiz bitsin. Sütün içine hemen buradan tentriyotumuzu döküyoruz ki 40-50 tane damla tentriyot koyacağız. Şu anda ben damlalık diye bunu kullanıyorum ama siz ne isterseniz kullanabilirsiniz. Özel damlalığınız da olabilir. Benimkisi bu. Hemen 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Oksijenli su. Bildiğimiz oksijenli su, derecesi önemli değil. Hemen bir yemek kaşığı oksijenli su koyuyoruz. Bunu güzelce şöyle karıştırıyoruz. Çünkü çok güzel karışması lazım. Güzel ve 10 litre suya dökeceğiz şimdi bunu. Şöyle bakın. Bu doğal gübremizin hazır olduğu an. Bunu hemen şöyle koyalım. Bunun kendi şeyi var, süzgeci. Ama ben her ihtimale karşı her zaman, çünkü tıkanmasın diye, ot olur, çöp olur, suda bir şey çıkar. Sütün kaymağı olur. Hazırız. Dediğim gibi ikinci süzgeci bakın, süzmezsek olmuyor. Bunu hemen kapatıyoruz. Aşağıda sırtlayacağım çünkü orada domateslerimin size son halini göstermek istiyorum. Bayağı serin şu anda Çanakkale'deki hava. O yüzden bunları böyle koydum ama artık bunlara gerek yok. Bence artık 25 dereceye geçiyor günlük sıcaklar. O yüzden hemen bunları kaldırıyoruz. Ve domateslerim özgür kaldı. Bugün biraz amatörce davranıyorum ama geçen seneden beri biliyorsunuz böyle bir alet almadım elime. Bakın şimdi şöyle domateslerinizi bildiğiniz yıkamanız lazım. Arkadaşlar bir ayrıntı da söylemek istiyorum. Domateslerin şu alttaki hiçbir yaprağına izin vermeyeceksiniz yere değmesine. Çünkü yere değince o mana dediğimiz hastalık topraktan geçtiği için domatesleri çok çabuk hastalandırıyor. Şöyle yıkıyorsunuz. Bildiğiniz yıkayın bütün her şeyinizi. Zaten yeterince yaptık sıvıyı. Ki hastalanmasın sebzelerimiz ve bitkilerimiz. Hala ayarlamaktayım çünkü. İşte böyle tıkanır.
Tıkanmaz. Pompalamam lazım. Acemileştim vallahi ben. Arkadaşlar birazcık size domateslerimden söz edeyim. Şöyle. Şimdi bu gördüğünüz sıra Bulgaristan'dan pembe domates. Yani meşhur şu bizim büyük 1 kilo 80 gram olan domatesimiz. Geçen seneki videoma insanlar bakınca tabi biraz inanamadılar ama hiç kimseye yalan borcum yok. Görüyorsunuz çok emek vererek sonuç almak çok önemli. Bakın şöyle güzelce yıkayacaksınız. Yani hiç acımayın. Yani bu çok ucuz bir organik gübre. O yüzden bu şekilde. Bunlar erken domates. Şurada gördüğünüz ama pek iyi gelişemediler. Çünkü biraz havalar soğuk gitti. Bu Bulgaristan'ın meşhur bir ideal diye bir domatesi var. Bu ondan. Şöyle bakın bu yani kırmızı ama çok lezzetli bir domates. Bu sene azıcık domatesi abarttım. Çünkü herkese yollamak için tohum almayı düşünüyorum. Bilmiyordum yani arkadaşlar, gerçekten geçen sene o kadarı talep olacağını bilseydim gerçekten herkesi memnun edip atalık tohumun devamı olsun diye herkese tohum gönderecektim. Ama bu sene siz beni arayın ve unutturtmayın bana. Ben size mümkün olduğunca 5 tane bile olsa tohum yollayacağım. Burada da yedek fidelerim var. Bütün domateslerimi diktim ama her zaman 5-6 tane yedeğim var. Onları da güzelce şöyle ilaçlayayım ki onlar da orada saksıda mantar olabilir biliyorsunuz. Şöyle çıkarayım mı görün diye. Her sene böyle 4-5 tane yedeğim olur. Şöyle güzelce ilaçlayayım. Arkadaşlar bu sıvı gözünüze değmemesine dikkat edin. Deride çok zararı yok çünkü oksijenli su da olsa bile o kadar problem değil. Ama gözünüze gelmesin lütfen. Yine koyalım gölgeye. Hazır. Burada da 2 tane sırık fasulyesi diktim. Salatalıkların yanında sırık fasulyesi. Azot açısından salatalıklara zenginlik versin diye. Yani böyle bütün bitkileri karıştırıyoruz. Bakın altını her tarafını şöyle salatalıkların bildiğiniz yıkayın. Hey astronot teyze. Çok iyi. İçerimize de sırtıma geldi. Döktüm sırtım aşağı. Sıkı kapamamışım herhalde. Çerinin birazcık dalları fazla olduğu için altını şöyle iyice yıkayalım. Bildiğiniz duş aldırıyorsunuz arkadaşlar. Güller de biliyorsunuz mantarlanabilir. O yüzden güllere de sıkıyoruz. Gülün rengine baksanız ya. Ay baksanız ya ne kadar güzel. Gördünüz mü? Harika. Şimdi gerçekten nefes nefese kaldım ve artık bitirmeliyim. Çünkü diğer sebzelere de vuracağım. Uygulayacağım. Yani vuracağım dediğimize bakmayın. Bulgaristan şivesine döndüm gene 2 dakikada. Diğer sebzelerime de uygulayacağım. Ama video çok uzamasın. Ben size gereken bilgileri verdim. Sorularınız olacaksa videonun altına soru olarak sorun. Birileri unutmayın. Yoksa bir daha böyle organik gübreleri size hiçbir şekilde tanıtmam. Yani tehdit bile var. Reklamları tabii ki izleyin. Çünkü bu artık benim işim sayılsın.
Onun haricinde abone olun demeyeceğim. O size kalmış çünkü. Beni her gün görmekten belki sıkılıyorsunuzdur. Belki mutlu olmuyorsunuzdur. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Pırçıklı TV ile kalın. Bugün pompala size. Görüşmek üzere diyeceğiz. Hoşça kalın.